Agape itna late live worship vai maw. Pasian hehpihna tawh Agape itna late ei Zomi ta dingin ah 1980 a a masa pen a kihawmkhia gospel late hi in ah, hi takah Sia Sian i pa Reverend Gin Za Lian in ah, Sia Lian Bawi in ah Bethel AG pawlpi Tedim i inntekpi sepna tawh maw, a na hanciam to uh hi in ah, Pasian hehpihna tawh Agape khat nih kikhum khawm, thum li kikhum khawm, nga guk kikhum khawm, sagih giat kikhum khawm in ah, kuana ah ko kihel kha mate, cih dan hi in ah, Far East Mission Church founder Sia Kham No le Sia Mangpite seppih maw, pastoral team te i vision tawh tutung in ah hi takah Pasian min phatkhopna nei ding cih vaihawmna hang a mate, a kigelkhawm thei suak ei, lungdam ei. Zomi sung lakah series dan a pai leh a tam pawl, a tam pen pawl mah hi. A tam pawl hi maw, tua sa in a tam zaw zong hi takah Zogam La Bu a kici maw, Sia T.S. Khai in ah 10 val album bawlkhia maw. In Agape bel kua ciang mate, sihna kigo zo pen 10 val pha in tua pen kua ciang hi in ah, mailam hun ah Topa deihna om le zong zop to ding cih mate. Tua lunggulhna om hi. Tua dan lian in ah gen ni ci leh a la kei lian bang bel tua series te tawh kikhangto khawm maw. In ah amau i album tek in ah a hoih dan a tuam tek cin in ah, a yang kitheihpi leh bangci dia, kei ai tuam in ah zong nga le guk maw, tua limtak in ah, tua in ah limtak in ah hong lawng kha cin in maw. La phuak bel a diakdiak in ah Sia Lian Bawi in ah ama phuah zong om, Mangla pan ah a teikhiat tam pen maw. Tua lo tua album sungah a kihel kha lasate i mate, amau i phuah tek zong a tawm a tam tek kihel tek hi cih, tua hi lo dia. Kihel ngeingai tek, bata pian zong om, a kiphuak zong om. Cih dan ha. Hi Agape album tawh kisai bang hi a documentary khat zong bawl ding a kivaihawm in tua ta a kihel kha mate, a kihel kha Sia Teng ci ni, tua teng zong interview zong kibawl in tua takah a sawt lo in zong mate, Far East Mission Church panin zong hong kikhahkhia in cin, a diakdiak ah Bethel AG pawlpi panin ah kivaihawm ahih manin ah tua hun ah a kivaihawm phadiak Sia Lian Bawite, tua khit takte Sia Go Nangte mate, U Lam Cinte, ci hi in ah amau, Sia Do Khamte, amau a ciangciang pan a a na hanciam tek uh hi in tua pawlpi pan a kivaihawm tak ciangin ah tua amau i tuahkhak thu le a sepkhiat thute mate, tampi tak kihel in cin. In tua hun lai Agape khatna le nihna kihawm lai in ah four track maw, track li hi in kikhum khawm in khial le a pan a pan pan kik cih dan san in tawh a taito cih bangin ah tangthu mate pate genna tungtawnin na na theikhia ung. Tua hi in ah amau Bethel pawlpi panin ah a nuihzak huai le la ahi takpi a music van teng uh hong puasuk ngeingai hi in mate, drum khawng, bass khawng, lead khawng puasuk ngeingai hi in ah a yang zang ko tunte tuate kizang thei nawn lo cih dan teng tawh ciamnuih le cih taka nuihzak huai la tam lah experience kinei lo, no la khum ngei na hi uh teh, koici khum na hi uh hiam cih dot ding la om lo hi in. A masa ahi teh, a masa mah hi pah mah ta. Tua dan a a hanciam to hi in ah, Sia Khai Suante, Sia Lian Bawite genna ah, a van teng uh hong puasuk pah ahih ciang a, ei tum tek, no tum tek, no puasuk pah un ci a kiciam uh hi in ah, U Lian Pu Vai in a drum puasuk pah mah ta, U Sua Mangte. Ci dan a amau i tum tek mah, amau a puasuk pah uh hi in ah, ci dan hi in lah, nop ci mahmah uh, ta ciangin ah hun hoih zong ngah mahmah uh, a yang zang ko tun takteh, tuate a kizat theih lohna, nung theih cih dan a hanciam taka a na patkhiat uh cih, tomkim cin tua teng gen nuam ing ei. Lungdam ei le, in tua tawh kizom in ah mixing pen tua lai khawng koici dan a mixing khawng bawl ai tam? Na pa gen na za ngei hia? Tua dan lian bel za ngei keng, a yang den a i cih dan in ah, i lakhum tawh kisai limlim a kiphucil maw. In a tung lai bang zong tua a kigen sawn, a kihel masate genna ah, A studio zon nangawn zong khatvei a kingah khol lo. Ina mun khat mun nih laih to ina. In mixing khawng bel, amau lian in a tua dan lian zong bel gen ngei tuan khol kei in a hiang a tua studio mah hi pah lel in om ing. Tua hun lai pen tape hun lai hin maw, cassette khui, cassette tawh kihong ngiat hi ina. A tamzaw tua studio mah kihih pah in um mawh ing. Ina tu hun ciang ina bel a tuamtuam, computer tawh kisem thei in maw. Ina tua mun pan mah a vek a a man suak a, kisem pah dan hi inteh. La bel a khui khat pan kua kikal bel 167 kim bang pha in zing ciang lian bel 40 tang bang kisa ding maw, zingsang hun le nitak hun a kigawm ina tua sa ding, tuate a sa ding pen, a tua hun lai a, tu laitak hong dampih lai, Sia Lian Lo hong kihel thei ding maw, Sia Ma Niang Sum le Sia Khai, Doctor Khai zong bel, a om lai uh ina a hiang, vai tuamtuam tawh amau hi tak lian hong kihel thei lo ding suak inteh. Tua lo dang teng bel hi pawlpi sung pan maw, pawlpi sung pan ina la sa thei zaw deuh teng maw, hun pia zo zaw deuh teng tua tel ina tua, kihawm ngeingai in tua kisa ding suak maw. Tu tunga pen a live worship ai mah ua tua live a khah ding maw, ai kila kui tho ding tu tunga. A nam nih in hih sawm mate, media team te na live a zong ahi banga mah tawh khah ding hin, tua khit tak ciang ina, album khat ah mah tawh hoih taka bawl kik ding, video lam ahi zong, audio lam ahi zong kisamte maw, kisam banga puahto kik a, hoih taka bawl kik ding cih zong, pawlpi gelna hi. Ok, kei Pasian hehpihna tawh ka kihel khak 2010 ina, Jesu in Topa hi, hong nusiasa Reverend Doctor Cin Do Kham i makaihna tawh pawlpi khempeuh hong kaikhawm in maw, tua munah ya Sia Siante mah tawh semkhawm pawlpi tuamtuam mah mate. ZCF min tawh a bawlkhawm suak ve maw. In tua 2010 in tua mah ina 2008 ai dia, Florida ah, Jesus Loves You, Jesu nong it hi cih album zong khatvei live worship mah bawlkhawm ngei maw. In tua hin hih US gam a ding ina nihvei kihel kha in tua pen a thumveina suak ve maw, Pasian hehpihna tawh. In tua mah ina tua 2006 lai ina ZCF, Zomi Christian Fellowship i makaihna, Malaysia maw, Zomite makaihna tawh tua evangelistic live worship cih mah tawh YouTube ah zong tampi tak om in cin tua pen kinei hin. Tua mah ina tua bel Malaysia 2007 in 2006 ina, Agape Reverend Go Nang i makaihna tawh, hi Worship Majesty cih khat mate, tua ei kam mah ina Kawlpi i van teng kizang in tua bawlkhawm ngei khat suak ve maw, live worship tawh kisai. Kei kihel khakna tua hin tin Sia Sian in bel aman tampi tak hi tak a mah tawh ama i makaihna tawh Pasian piak la hoih tampi tak ama i makaihna tawh Far East min tawh zong tampi tak na bawl khe thei mah tawh cih suak in ci. Album thak pen bel, thungetna tawh zong ap kawm in tawmtawm a kipan ta mai ngei. Ina cidam a Pasian ina hong thukimpih a Pasian hong gualzawhpih le mai kum sung tun kum bei di tai ciang maw, tu kum sung bel in, bawlbawl lai ci ni ina, za ah 40 tang bang bel kizo khin ta inteh. Pau lo phun lo in kuikui mah ei. Love song khawng na phuak ngei hia sia? Love song lian phuak ngei lo, zong phuah theih sawm keng. In, Tulsa khua sunga om mate, Zomi a kici khempeuh Jesu min tawh, hong sam ung, hong muak ung ei. Ina hi pen pawlpi cih leh, bangci dia, aituam a kibawlna hi lo ina, minam bup a ding ina, ngimna tawh tua kibawl ahih manin a man thei khempeuh, hong pai un, Pasian phatkhawm ding cih tua ngimna bulpi hi cih maw. In tua, a hun pen zingciang, zingsang nai 10 ina khatvei kihih ding, nitaklam nai 5 ina nih vei kihih ding hi. Zingsang lam bel tawmcik a formal zaw deuh mate. In nitak lam a concert style zaw deuh, suakta zaw deuh cih dan in a kibawl ding hi ci maw. A late zong bel a kibang pawlkhat om, a kibang lo tam zaw maw.